saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee twĩamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya Raila amũkwate kw'oko 2027, atongoi ma ODM maikanw'a kũtembea nake. Maovisa ma kaunti ya Masakũ kũtũla mũtĩ MCA Ndaka kwa kwathana mĩlati ataatĩĩe mĩao. Rigathi Gachagua kũweta Ruto ta wamũnengete bilioni 2 atie wĩa nake alea. Na ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkũlw'a makwatane kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Vilingi wa maũvoo. Tũkyambĩlĩlya ũteti kũkonia ũnĩ wa kyama kya ODM na mũũngamo wa ateti kyamanĩ kĩĩ ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ ũendee na kũvyũva. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eĩkĩĩa mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, nĩwaĩlĩte kũmũkwata mbau ũtetinĩ wake wa ũsumbĩ 2027, vala yu amwe kyamanĩ kya ODM mambĩĩie kũkany'a atongoi anene kyamanĩ kĩĩ maumanwe na kũtembeany'a na Kalonzo, maiweta nde na vinya o na ũmwe wa kũsindana na Ruto ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkuwe huko na Ruto, si ndio? Ũnyanya wa ODM, na mũno mũno mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũnti Ilovi Edwin Sifuna, wa kwĩkalany'a vakuvĩ na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwambĩĩie kũthatya amwe ma ateti ma kyama kĩĩ kya ODM. Nĩ mũyumbe wa Gem, Elisha Odhiambo, eweta Sifuna ndaĩlĩte kũendeea kũkany'a ayumbe na atongoi ma kyama kĩĩ ala mena kũũ kũmwe silikalĩnĩ, na alea kũũngamya mũtuo ũũ nũkwambĩĩsya mũsukumo wa kũmũvetanga mwathanĩ ũsu. I've said before, not today, that the Secretary General has been out of order by lecturing everybody about how ODM members should behave. I don't think we want SG to have the Ababu Namwamba experience. I think he's a gentleman. He knows what he needs to do. SG, when he was talking to Rarieda, the last statement, that's what you need to point, what he said. He said, people cannot put their Murija, Mbadi and Wandayi, and his Murija is not there. He will not agree. I think that's out of order. Ateo nthĩnĩ wa ũneenany'a na channel kĩmwe mũtandaonĩ wa YouTube, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, eweta ũũngamĩi wa ODM nĩw'o wasya wa kyama kĩĩ, na ona ngwatanĩo ĩmbya ya kũteti ĩla yũkĩte yĩthĩwa na mwanya wa ODM nthĩnĩ, vala yũkwenda Raila asindĩte na atasindĩte kĩvĩla kya mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, nĩwaĩle kũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ na aimũkwata mbau. Whether or not Raila goes to the AU or he doesn't go, William Ruto's days are numbered as leader. So are you saying, in effect, because you feel if Raila does not get the chairmanship, if it plays out that way, that he should retire from active politics in Kenya? I will advise Raila to retire. And support, like William, I mean, join Uhuru Kenyatta. Uhuru is out of the leadership. He is not intending to run again. I think Raila will join Uhuru in that capacity. Retired statesman. And back who for opposition leader? Of course, it will be his choice. But I think Raila then will have a second chance to say, "Hey, that was a misstep. I must be with the people." And if he chooses to be with the people, he will support us. Again, you say us. But if he wants to support Ruto, of course we will deal with them both. I can tell you this Sunday was the Secretary General Sifuna, and I know that if you want to gauge Raila's political position, listen to Jim Orengo and listen to Sifuna and to Peter Anyang' Nyong'o. All right? So I can tell you, this is why there was a feeling that we should form this coalition ahead of the AU elections. But we say, if we do that, it will lock out a lot of members of ODM who want to be with us. So we have taken the decision, say, let us get Raila's election done over with, and then we reconstitute our new coalition. That will take into account ODM. Mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ, amwe ma ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM mevo anini ma mũtongoi nthĩnĩ wa kyama kĩĩ, Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na ngavana wa kaũntĩ ya Kisii Simba Arati nĩmaneenete sanzũ kũweta nĩmeũkwata mbau mũũngamo wa Sifuna na kũendeea kũtetea mwene nthĩ savalĩnĩ ĩmwe na Kalonzo, mũũngamo ũla ũthatĩtye mũno ala meota mwaki silikalĩnĩ. I saw the other day Osotsi has also joined that quadrum, plus Simba Arati. I want to remind all of them, they are just caretakers. There's been no election in ODM. There's a political pressure. Everybody is joining new alliances. Okay? But I think even if he wants to join another alliances like Kalonzo, who is a very weak candidate, he should be able to be choosy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, amwe ma maovisaa ma ũthũkũmi kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Justus Kĩteng'ũ, ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ kana Head of Governors Delivery Unit, nĩmatũla mũtĩ MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka maiweta ta wĩthĩĩtwe ayathana ene nthĩ mĩlatĩ ya maendeeo atekwatĩa mĩtalatala ya ũthũkũmi kana ateũnengana livoti kwĩ athũkũmi ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kaũntĩ ya Masakũ. Aa mathingĩlĩĩla kana no nginya kwambe kwĩthĩwa na kũkonia mwene nthĩ kana public participation na mbee wa mĩlatĩ, ateo kwatha ene nthĩ maũndũ vate walan'yo nĩ mavĩtyo manene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa ndeto sya MCA ũũ sya kana ve ndawa inatwaiwe sivitalĩnĩ mũnini wa Kyaume kũũya Tala na syatũngwa mbee wa kũtethya ene nthĩ. Boni Mutisya ena maũvoo. Justus Kĩteng'ũ aweta kana no nginya mĩlatĩ yonthe ya maendeeo ĩkatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kĩkatiba nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Vaitũla mũtĩ mawatho ala MCA wa Tala wĩthĩĩtwe ayatha amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Katine, eweta kana maũndũ onthe mai mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte kana maina ũtheu mwĩanĩu. Tũikũna project yoyote, ona Excellency alika wĩanĩ, nĩtwambaa kũkũna public participation. Mheshimiwa, ve syĩndũ ila syĩtawa roadside announcement, wokie akomana na syana, na akomana na syana ĩvinda yu ne ĩvinda ya Gen Zs and all that. Athana, lakini athani atanamba kũna public participation, atana involve department. Nũndũ mheshimiwa aikũna public participation still, nĩtũ need kũ involve kyaũ department. Nĩ kana department ĩsisye kana twĩ na mbesa sianĩe sya ũkũna wĩa ũsu. Department nĩyo ĩkũmũtaa kana twĩkũna this financial year kana nĩ myaka yĩva. Lakini etha mheshimiwa nĩwathanĩte syĩndũ mbingĩ, kũandĩka syana na all that, syĩndũ isu ĩ syake, Mheshimiwa Ndaka, isu ĩ syake ũkũnĩte. No nĩngwenda ũmũkũlya kana aikũna syĩndũ isu sya kwathana, a make sure nĩwakũna public participation na involve departments, nĩ kenda nũndũ syũkaa na cost ya ilovia, nĩ kenda wĩthĩe nĩwa confirm kana ilovia isu wathana kana department yĩ nasyo, nĩ kenda tũka implement project isu. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya kĩlungu kya Matũngũlũ ĩkwata ndeto ithi mbau, nĩwaweta kana maũndũ aya onthe mayakonywa nthĩnĩ wa ũthũkũmi w'onthe ũla waĩlĩte kana mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na vailũ ona ũmwe kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo ngalĩkonĩ ĩno. Isio sya katĩ nĩtũneenie mũno, na kũla mheshimiwa waendie aĩ weka. Vala wathanĩie mataa, athana bumps na 7 days. Vai mũndũ wa ngavana wĩ vau, na ngavana ndaĩ vo, na nũthũku mũno kũdrag ĩsyĩtwa ya ngavana nthĩnĩ wa syĩndũnĩ isu ila syathũka. Kĩla mũndũ e na mwanya wa ũkua mũsalaba ũla wake, nũndũ we waweta nũkũete syĩndũ syaema kũka, then ndũka involve ngavana. Nũndũ kaeka mũndũ nĩwaconsultĩie, kaeka mheshimiwa nĩwaconsultĩie ĩla wathanaa syĩndũ ii, etha anengiwe timelines sya kũete syĩndũ isu. Government nĩtũ make sure kana nĩtwosa wĩa ũsu ta wĩa, nũndũ nĩndĩ silikalĩ wamanya kĩu, tũneene na national government na ala matonyeka nĩ kenda lelũ ũsu wĩkĩwe bumps nũndũ wa security. Kĩla kĩvo, kĩla kĩngĩ nĩ mataa asu, ka distance kau kate na floodlights sya lelũnĩ, nasyo nĩtũneenanĩsye na department through Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩ kana mataa asu nĩmeũthi kũvikĩa kwĩkĩwa. nĩ kenda wĩthĩe kwĩna kyeni na security ndĩna thĩna. Masesi nĩwaendeea na ongela kana wĩa wa memba wa mbunge ya kaunti nĩ kũendeea na ũsukuma na kũkosoa silikalĩ vate kwathana maũndũ ala wĩsĩ nesa kana maitonyeka, na kĩĩ nĩ kwonany'a kana ve na wendi wenda ũkonganĩthya mwene nthĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ũu ti ũthũku mũno vyũ, na ti kĩndũ kĩte kyaĩlu kwa mheshimiwa kwambĩĩa ũdrag. O wĩsĩ kana, etha ve issues syĩvo, MCA ona right ya ũsukuma syĩndũ isu nthĩnĩ ya mbunge, nũndũ wĩa wake nĩ wa oversight. Syĩndũ ila wanengiwe nĩ andũ ma Katine nĩwaripotĩie kũla kwĩ silikalĩ, nĩwaandĩkie, nĩwatembũie motion nthĩnĩ ya mbunge, yalea ũsũngĩwa, nĩweetie chief officer ũla concerned, ngewa ya mataa, ngewa ya bumps, kwalea ũsũngĩwa. Syĩndũ sya silikalĩ isyendaa na maandĩko, kethĩa vandũ tonya refer back kana syĩndũ ii nĩwawetie na syalea ũsũngĩwa. Kwoou nĩũkũlya kwa ndaĩa syonthe tũnenge silikalĩ ya Masakũ ndaĩa, na ĩndĩ Tala kana Matũngũlũ, tũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩko kĩla kĩkĩkie ĩyoo kĩyĩ ĩũlũ wa mũndũ ũngĩ, kĩ ĩũlũ wake, nũndũ keka ndaathi sukulu na kwatha syana mataa, ndenda eseiwe nĩ syana. Na easya kana syana syũkie katika sub-county na twasyathĩĩa kwake. Vai mũndũ ũnathĩĩa kwake, na syana syasie, syaisye siikwenda kũandresiwa nĩ mũndũ ũngĩ, syenda MCA ũla wamathie mataa. O ĩngĩ aya nĩmaendeea na ũkosoa vanene ndeto sya MCA ũyũ kana ve ndawa inaetiwe nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnini wa Kyaũme ũla wĩ wodinĩ ya Tala, meweta kana kĩĩ no ũndũ ũmwe na kũkenga mwene nthĩ na kũendeea na ananga ũthũkũmi ũla wĩvo. Ĩyoo nĩnzaanĩiw'e mũno, Mheshimiwa Ndaka ndaasya ndawa syaetiwe na syakua, syasyokewa ĩngĩ syakua, na namũkũlya ndeto isu syumie va, nũndũ tũisya ndawa naĩ nake. Aisye kana andũ ma media mokie na clip, kĩla andũ ma media malea na ma confirm ĩngĩ, ona yu kwĩ ndawa ninongeilwe ĩngĩ nĩ KEMSA, ila syaĩlĩte ũthi for the next one month. Twĩ na invoice sya delivery, na nũthũku mũno vyũ mũndũ auma Mũsakũ wĩ na shima syake kwasya kana ndawa itonya ũsyokewa ĩngĩ sivitalĩ. Either awetie syasokeiwe nũũ, ĩndĩĩ, na syatwaiwe va, ketha kĩu nĩkyeekĩkie. Ndawa, issue ya ndawa, gavana nũsyaĩtye mũno vyũ, na sivitalĩ sitũ syonthe syĩ na ndawa as we speak. Nĩw'ie akwoti kana ndesĩ coordinators wĩa woo. Nyie ndi coordinator, nĩ GDO Matũngũlũ sub-county, Governor's Delivery Unit. Ngewa ĩsu ũkũneena ya ndawa, ĩvinda yĩla ũkwasya ĩ ndawa syaetiwe na syakua, nĩkĩ ũtaa raise complain ũnĩ ũsu, enda nũteteaa ene nthĩ ma Tala? Aekane na siasa, na aitheesya siasa, na ayĩsĩlaa nzĩa ila syaĩlĩte, na nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yu easya kana President William Ruto ũsesei wa kwĩana na mautĩĩo nĩ kenda atie wĩa. Aineena na tũmeme twa redio kwa kĩthyomo kya Kĩluya, Gachagua nĩwaweta kana Ruto vamwe na amwe ma ayumbe ala mamũkwataa mbau nĩmamũtavasya atie wĩa nĩ kenda akethĩwa atonya kũkitĩa kĩvĩla kĩngĩ ĩvindanĩ yũkĩte, ĩndĩ alea wendekethyo ũsu. Maũndũnĩ meũkũnĩa ũsesei wa nthĩ, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũnga mũuo wa nthĩ ya Congo vaa mũsyĩ, syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa syendee na kwĩkinyĩa. Charity Chambo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na andĩki ma maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Western, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwavithũa kana mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa kũmũnenga silingi bilioni 2 atie wĩa, na alea aiweta ndaĩ atonya kũatĩĩa nzĩa ya mũmaitha wake. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ananiambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara, na unaweza simama siku ingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona yule mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo, mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana, wale wananiunga mkono, walikuja kuniona, kuniambia, "Wewe jiuzuru, ndio ukuwe upate nafasi ya kusimama." Nikasema, "Hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine, iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya." Kavindanĩ o kau, Gachagua nĩwaleana na ũneeni wa amwe kana mayĩsa kwĩnũkya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, nũndũ nĩ mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ, aiweta kĩu nĩ kĩndũ kĩkĩkaa mavinda maingĩ, na mwakanĩ wa 2027 kĩkĩkĩka. Kusema ati rais hawezi shindwa one term, imefanyika Botswana, imefanyika wapi? I mean, the history, just look at what is happening in Africa. And in any case, it's 2.5 years from now. It's not far. In fact, mwaka tu ya kupangapanga ni hii tu ya 25. Kufika 26 ni kuteremuka. Tukielekea kwa debe. So, wacha tungoje tuone vile watu wanasema, vile wanaringa, vile wanatisha wengine. Lakini watu watakutana kwa debe, lakini wenye kuamua ni watu ya Kenya. And tulisikia hiyo maneno wakati the last election. Oh, serikali haiwezi shindwa, oh, sijui system, oh, sijui deep state, oh, hiyo maneno yote tulisikia, lakini matokeo ilikuwa tofauti. So, mimi sina wasiwasi, nasikiza Wakenya, and I know what majority of Kenyans are saying, and I know the way they'll vote. Ĩngĩ, Gachagua nĩwavyaĩe ĩtheka ngewa sya kana ndesa kwĩtya kĩvĩla mwakanĩ wa 2027, aiweta we ena ĩkoani ĩendee kotinĩ na mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta na mũsumbĩ wa oyu, Doctor William Ruto, mwakanĩ wa 2013, metisye ũsumbĩ mena makoani kotinĩ mũnene wa ICC. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama, mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama, nitasimama. Lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine, ndio tuweze kuwapata uongozi bora. Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro. Na hii Wamunyoro, pahali walinituma nikaenda, nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya. Lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani. Gachagua ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya Mũsumbĩ Ruto kwenda kũmantha ũsũngĩo wa ithokoo ila siendeeye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua ya DRC, na ĩvinda yĩu vaa Kenya syĩko sya kũtekwa nyara siendeeye na kwĩkathĩĩa. Na si ati mimi ni kiongozi wa upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako inateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongei ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako inateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane? Hiyo maneno si ya ukweli. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Tũisonga na mbee, mũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ Nancy Gathungu yu nĩwakũlya silikalĩ kũmantha nzĩa sya kũĩvĩa mathiĩ ala ma tene nĩ kana kũsiĩĩa mathiĩ aa kwĩkala mayongeleka kĩla ĩvinda. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na komitii ya maũndũ ma budget mbungenĩ nene, nĩwaweta kana ve na vata wa kũmantha nzĩa sya kũkitana na mathiĩ aa na ala mavalũkasya vanene kũaanw'a kwa budget. O ũndũ wĩ o vo, nĩwaweta kana ĩmwe ya mĩlati ĩla yĩũngamĩwe nĩ donors mbingĩ nĩyaũngamie na ĩngĩ kũlea kũtwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte mbee wa komitii ya budget mbungenĩ nene, mũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ Nancy Gathungu nĩwaweta kana mathiĩ ma silikalĩ nene na ila sya kaunti nĩmatumaa budget ĩtavikĩĩa kũaanĩw'a ũndũ vaĩlĩte. And according to the Controller of Budget's report, the national government had pending bills of 623 billion and 516 billion in financial year 22-23 and 23-24 respectively. These pending bills formed a significant portion of the MDAs and semi-autonomous government agencies' budgets for the subsequent year 2023-2024 and 2024-2025. Application of the limited resources allocated to national government entities to settle pending bills affects the implementation of planned programs and may lead to non-implementation of some of the planned activities altogether in the current year. Gathungu nĩwathingĩlĩle kana vena vata wa mathiĩ aa kwĩvawa kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana kavindanĩ kala budget ya mwaka ũngĩ wa ilovia ĩkũseũvw'a, maũndũ ala mavangĩĩtwe nthĩnĩ wa budget ĩsu mavikĩĩe kũanĩw'a ũndũ vaĩlĩte. O na wĩ vo, kũkonĩa mĩlati ĩla yĩũngamĩtwe nĩ donors na silikalĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩyemawa nĩ kũĩvĩa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa ĩana kya ilovia nthĩnĩ wa mĩlati ĩĩ, ũndũ ũla ũtumaa yĩũngama kana kũlea kũtwaĩwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. That when we commit to a project, that the donor will fund 60% and the government will fund 40%. The donor funds, but the government never funds the 40%, then that project stops. It will not be completed. It will not provide services. It will be wasted resources and lack of value for money. And on occasions, the government has failed to honor the counterpart funding requirements for jointly funded projects, and especially the Global Funds projects. O na wĩ o vo, ĩtina wa komitii ĩĩ kũmũkũlya nĩkĩ ovisi wake wĩthĩĩtwe ũisukumĩĩsye kũlea kũtilwa ilovia, nĩwaweta kana nĩ kana kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa ũndũ ilovia ikũtũmĩka nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o ya silikalĩ, no mũvaka athũkũmi makatũmwa na kũvika kũla kwĩ mĩlati ĩĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaumya livoti yĩ na wĩthĩanu. I want to reiterate again, like I said, domestic travel subsistence allowance for the Office of the Auditor General is audit operational cost. When I'm sending people to Turkana to check whether a project actually exists, that involves domestic travel, it involves per diem. So when that budget is cut, I am being told, "Do not audit." Because I will audit the papers, I can audit the papers and give you the reports, but the papers may have been manufactured. I need to go to the ground physically and see actually that the project is implemented. So you might find that I'm overspending, but what happens is we normally request authority for reallocation. But what I want to say, Honorable Chair and honorable members, in times of scarcity, that's when every shilling counts. And that's when you need information on how that shilling was used. That's when you need the Auditor General to be able to audit. So cut all other budgets, don't cut the Auditor General's. Thank you. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu make Angelina Mose, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mokitanaa kĩla mũthenya na mĩtutu ĩla yanangaa mĩmea yoo. Ve ĩuĩ yĩla yĩtawa fruit fly, nayo yĩtonyaa yĩkananga. Yĩkĩte kĩinyũ kĩla nĩnĩkũnĩte ndawa na ikwĩw'a nthĩ. Ateo we nĩwĩsĩ kana ũsũngĩo wa thĩna ũũ wĩ o vau mũũndanĩ kwaku na ti kwa ndawa syĩ na sumu? Kaingĩ ala mavuva nĩmakothaa kũema kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yakũnwa mũmeanĩ, kĩw'ũ kyetĩka nthĩ nĩkĩtheeaa nosĩ. Ĩla nzũkĩ yookonywa kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ. Nĩtũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũkomana na amwe ma aĩmi ala makũnĩkĩte nĩ kũtũmĩa ndawa syĩ na sumu, na angĩ ala meetithũkanisye na kũsyokea nzĩa sya tene sya kũkitana na mĩtutu. Nĩnakũnie ndawa sya kũmya yĩia, na nooka neethĩa kyumie matũ. Ĩla ĩnakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya. Ndawa sya mĩmea ngĩtaa kwĩseũvĩsya. Yo ũmanyi ũũ nĩw'o watũmĩawa nĩ aaũmae maitũ ĩvindanĩ ya tene? Na wakũnwa na kĩinyũ kĩyĩw'aa nthĩ. Mũndũ ndambĩĩa kũĩma kana amba ũkũlya ĩ, ũkũũ. Kwa ngelekany'o, kũsiĩĩa kĩinyũ mbembanĩ. Mbeũ ĩla twavanda, mũuke wayo nũũsukuma kĩmbalutwa kĩĩ. Komana nakwa Robert Mũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, Kwĩtiithũkany'a na Sumu, Wakatano ũũ wa matukũ 7 nginya Wakyumwa matukũ 9 mwainĩ ũũ wa kelĩ, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kana ũmanye ũndũ ũtonya kũkitana na mĩtutu mũũndanĩ kwaku vate kũtũmĩa sumu. Mũũngamĩi mũnene wa bodi nene ya kĩnandũ kya NGCDF va Kenya, Yusuf Mbuno, e mũamba na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩmekaĩla ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkwata mbau na kwaĩlya kĩsomo kwa amanyĩw'a. Mbuno eweta mbunge nene ĩteminĩte na kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kwongelanga mbesa nthĩnĩ wa budget ya CDF sya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kĩsomo kuma kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 nginya 5 ĩũlũ wa 100. Aya maineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtanganĩ, Masinga, kavindanĩ ka kũvungũa mũlati wa waki wa nyũmba sya kũkoma amanyĩw'a nĩmaweta kĩnandũ kya NGCDF ta kĩtethetye vanene nthĩnĩ wa kũkĩlya kĩsomo. Ben Mũsaũ na maũvoo. Maineenea sukulunĩ wa Kĩtanganĩ Primary kavindanĩ ka kwilĩĩla wambĩlĩlyo wa waki wa nyũmba ya ũkoma amanyĩw'a, mũũngamĩi mũnene wa bodi ya kĩnandũ kya NGCDF, Yusuf Mbuno, nĩwamenda ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkĩlya kĩsomo, na mũno mũno isionĩ ila nyũmũ syĩvo sya Ũkamba. Aiweta no kĩsomo kyoka kĩtethya, na nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩĩ, vala waweta kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya mbesa ithi sya NGCDF ta ilikaa kĩsomonĩ. Tunapanda miti ili kuweza kukabiliana na changamoto ambayo tulionayo dunia nzima ya mabadiliko ya tabia nchi, au kwa Kiingereza climate change. Kwa hivyo tunataka kuwapongeza kwa hiyo, na katika shule hii tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu. Tumeanzia na mradi wa haya madarasa matatu haya ambayo yako hapa, ambayo yalifanyika pamoja na lile jumba la administration block, ambayo imebadilisha mazingira ya masomo na mazingira ya utendakazi katika shule hii. Na baadaye tumeweza kuanzishia huu mradi mwingine leo wa bweni la wanafunzi wetu wa kike. Na mwaka uliopita, Mwalimu Orina hakusema, lakini katika shule yake mheshimiwa aliwaitishia mradi wa library au maktaba kutoka kwa bodi yetu ya kitaifa. Si ile pesa tutatuma Masinga kama CDF, lakini kutoka kwa national board, ile bajeti yetu katika mpangilio wa best practice, tuliweka library pale. Bahati mbaya contractor akazembea kidogo, tukamfukuza. Lakini sasa tumekuja na contractor mpya, ambaye kwa bahati nzuri ni huyu contractor huyu huyu ambaye tumempatia hii contract ya kujenga hili bweni, ndiye pia anatujengea ile maktaba, na ameniambia kazi ameanzisha. O ĩngĩ, Mbuno eweta mbunge ya katĩ ta yĩkĩte mawalyũku nthĩnĩ wa mwĩao wa budget ya ilovia ithi, na kwongeleka kwa ilovia ila ivathĩawa kwanakavya mawĩthyũlũlũko ma kĩsomo kuma kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 nginya 5, kwĩsĩla myako, o vamwe na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Na sisi katika National Government CDF, hata ule mgao ambao tunapewa kila mwaka na serikali, utakuta 80% ya hizo hela zinaenda upande wa elimu, na asilimia ingine kama 12 inaenda upande wa usalama. Unajua, DCC atuambia jaribu kuinua zaidi mgao wa upande wa usalama, lakini si shida. Shida ni kwamba huu mgao wa pesa, mahali tunapeleka ni wananchi wanasema katika public participation. Kwa hivyo maafisa wetu wa usalama wakitaka tufanye majengo ya machifu, ma police station zaidi, hiyo ni muhimu, lakini lazima tuelimishe wananchi katika public participation ili tuweze kupatia kipaumbele hayo mambo. Lakini kwa sasa nasema maoni ya wananchi ambao tukiuliza, ambao wanasema ni kwamba kitu muhimu sana ambacho wanataka ni kuinua hali ya elimu, na ndio maana miradi yetu mingi inaenda upande wa elimu. Nake mũmbunge Mwalyo nĩwamenda asyai kwĩkalany'a na kũkwatanĩa na alimũ ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũandĩkĩthya mosũngĩo ma kwendeesya. Kũu aisyaanĩsya ũndũ masukulu kĩvathũkany'o vaa Masinga manaandĩkĩthĩtye mosũngĩo nthĩnĩ ya mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtũku. Ĩkalai na alimũ aya nesa. Ĩkalai na alimũ ma secondary nesa. Mwana ewathi mũsyĩ o vanini, yu nengane ũkĩ. Orina, please promise me hautakuwa unafukuza watoto vile walikuwa wanafukuzwa. Umeacha? Usifukuze watoto, pesa itajileta. Unasikia? Wewe kama una school fees, enda uone Orina, umwambie utamletea 500, 1000, 2000. Tuache watoto wakienda nyumbani, ndio sababu tumepata mtoto mmoja university. Kwa Anziru Secondary School imepeleka watoto 100 students university. 100. Kitangani, one student. Hiyo ni aibu na ni nyumbani kwangu. Hiyo ni aibu ile sijawahi pata aibu kama hii. No wonder huyo mwalimu kweli ameenda. Angetusaidia. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kitangani, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Makivu atano nĩmatekiwe nyara mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ esilĩlw'a kuma ĩkundinĩ yĩmwe ya kĩũmamaĩ na ya ndĩni ya Kĩisilamu ya Al-Shabaab kũya Elwak, ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũtekwa nyala katĩkatĩ wa Bamba Olwa na Iresuki. Police Commander wa Mandera South, Julius Njeru, nĩwaĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, ayasya kana aa matekiwe nyala me nzĩanĩ maumĩte Wargadud, maendete ngalĩkonĩ sya Elwak. Nake President William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana makivu asu nĩmekwĩthĩwa maisyoka kwoo mĩsyĩnĩ me asũvĩĩku, ayathana kũendeea kũkitana na ũmamai vaa nthĩ ya Kenya. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi, na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya, and we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera. Na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya, and I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. The part of the Republic of Kenya. Which they are now Assistant County Commissioner wa Kĩthumula kwa Mũtonga John Gathongo nĩwakũlya mũika mathame kuma kĩsomonĩ kya tene kya imanyĩsyo sya ĩũlũ na mayĩyunga na imanyĩsyo sya kĩũvundi, aithingĩlĩĩla kana o ũndũ ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maminĩte yunivasiti ũendee na kwongeleka, now'o mawĩa maendee na kwaa. Aineenea sokonĩ wa kwa Mumo, Kitui West, nĩwathuthya amũika methĩwe maisomea maũndũ ala matonya kwĩyĩandĩka mo ene, na aikathĩĩa silikalĩ kwa kũendeea kũlũlũmĩlĩĩlya imanyĩsyo sya college na kũmanenga amanyĩw'a ndĩvi sya kwaĩlya masomo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Amũika ala maminĩe kĩlasi kya Form 4 na kũlea kũkwata alama sya ĩũlũ imatonyethya kũendeea na kĩsomo kya imanyĩsyo nene nĩmendekaa maendee na ndoto ya kĩsomo na kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, na ila syawetwa ta syĩtongoetye kwa kũnengane ũtũĩka na kũnengane mawĩa kwĩ amũika ĩvindanĩ ĩkuvĩ. Ũũ waneenwa nĩ mũtetheesya wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Matinyani Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, John Kathongo, kavindanĩ kala ekomanĩte na ũmbano wa ene nthĩ, vala waweta kana ũtalo wa amanyĩw'a ala meũlũkw'a kuma imanyĩsyonĩ nene vaa nthĩ ya Kenya nĩ mwingĩ mũno na ndwĩsa kũkwata mawĩa w'onthe, na kwenda kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi kĩnengwe ĩvuso ĩvindanĩ ĩĩ. Leo hii, university kwa mwaka inatoa zaidi ya 300,000 kwa mwaka. Wale wanatoka, they are more than 300,000. So, niambie, hata ikifanywa namna gani, ni wapi watapatikana kazi zao wote? Kwa miaka 10 ni watu milioni 3. Na pia tumewaambia wengine waende ma colleges. So zile nafasi inapatikananga ni za watu wote wa colleges, wa universities, hao, si ndio? Kwa hivyo ni lazima tufikirie kesho ya watoto wetu kwa njia ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wameenda colleges, wakitoka pale wako na skills, ndio nikasema wengi wao watakuja kuwa waajiri. Ũka kavindanĩ kala amanyĩw'a ala makwenda kũendeea na kĩsomo mambĩĩsye kwĩyandĩkĩthya kũlika imanyĩsyonĩ isu, vala wenda meyandĩkĩthya no kana kũkwata ũtũĩka wa kĩ-ũvundi. Wewe kama uko na mtoto ambaye amefanya mtihani na unajua yeye haendi university ama hataki kwenda university ama grade yake haijafika university, imefunguliwa pale, wa apply, ina apply online na atawekwa tu kwa college ile italingana na qualifications zake. Sawa sawa? Kama kuna mahali tutasaidika kama taifa ni kupitia hizo colleges. Mũtetheesya wa County Commissioner yu enda asyai kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ na kĩla aweta ta kĩũtetheesya syana syoo kũkitana na mowaa ma mawĩa vaa nthĩ ya Kenya na kwenda nayo silikalĩ kũĩkĩĩthya imanyĩsyo isu sya kĩũvundi nĩsyakwata mĩvothi ĩla yaĩlĩte no kana kũendeea na kĩsomo kĩĩ, ĩiweta kana amanyĩw'a ma kĩũvundi mena ĩvuso ĩnene ya kũandĩka amanyĩw'a ala mesĩlĩte imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Unajua watoto walifanya mtihani karibu 900 na kitu. Wale ambao walifikisha ile marks ya kwenda university, tunafikiri ni around 250. So hao wengine wote wako nje. Lakini sasa kuna KMTC, kuna hizo colleges zingine zote, na hiyo KUCCPS imefunguliwa. Sawa? So tuhakikishe watoto wetu wameenda kufungua hiyo kitu kwa mtandao. Wakienda kwa cyber, wanajua, hao watu wanajua, watawasaidia ili watoto wote wale ambao wamefanya mtihani, hata wale walifanya miaka ya hapa nyuma karibu na hawakwenda college, hiyo nafasi ipo. Na nimesema kama kuna mahali kuna future ya Kenya, kama kuna mahali vijana wetu watasaidika kweli kweli, ni kwa hizo colleges. Kwa nini? Akitoka pale ako na skills ambazo saa zingine sio lazima akaajiriwe na mtu, anaweza kutumia zile skills na ajiajiri. Wanaweza shikana wawili watatu, wanaweza fanya ufumbuzi wa mambo na waungane na wajitafutie fedha. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Syatilĩka ndatĩka 8 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Mauvoo. Nĩ na mũvea kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa, nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Mauvoo. Ngĩĩkĩĩa kana nĩtwakũnengeleelya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Teresia Mwende, ũla ũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.